Ia, ia le atua i lenei tulafiafi aftai le atua i le ola ma le malosi e maisi foi lana fa'amalologa ia fai foi ona tatou fesila fa'i ia i luga o galugalu o pea ua le'ea ia e tusa ai ma le polokalame ia po le auaunaga Global Kingdom TV Channel ia i lana polokalame o le malu taeao oi o le la o ai le tupu. Amen. Ia e vi ia ile atua i lenei afiafi sua famanu malo ia sukeriso ia e ofolofa fa'atalo fatuai lau fa'afoga'aga Samoa fe lava se mea o e maua mai ai lenei auaunaga ia fa'atalofa atu fo'i le aiga o keriso le aiga o le fa'atuatua ia e maise fo'i ia auauna a le atua i so se fa'atafulaga ia fa'atalofa atu fo'i i matua fa'aleagaga matua fo'i le tapuaʻia ia le alofaiva o lana fanau ia vi ia le atua i talosaga ia e maise foi fa'atalofa atu foi tatou sponsors ia e tusa ai ma le tatou galuega fai fa'atalofa atu foi CEO suga le fa'afegaiga ma le faletua ma le nofo alo ia e maise foi le ʻaufai galuega o lo'o matou galue fa'atenei auaunaga ia a le Global Kingdom TV Channel ia e fa'atalofa atu foi le taʻitaʻi ia le suga i le fa'afegaiga iā tai ia e maise fo'i le suga i le apostolo ia Johnson ia pe o la'ua ia e taʻitaʻina lenei mafutaga talofa atu ia po le talaiga iā misa le fioga iā misa ia e tusa ai ma lenei auaga ai le tupu. Amen. Ala taʻitaʻina i tatou se tatala ia ona tatou fai mea fa'asolo ai lea lenei afiafi tumau lava iā te oe le vi'iga o le fa'amanū o le osana tamā o mai fo'i le toe auaunaga o lenei asa o le atua mai iā le taeao se o mai lenei afiafi o lo tumau alu alofa ma lou agalelei le mavae mala'u atu ai agaga paia i lau fa'au'uga i le mea fai galuega ia e sili fo'i lau fa'au'uga i le fa'alogologo a lau fau avea lava lau upu le atua ia e tapena ai o matou tagata e fa'atupuina ai lo matou ola fa'atuatua mo lou taliga ia aua ua latalata lou toe afio mai manuia le fa'afoga'aga lou atunu'u fa'amugia nei po me tamau iā te oe le vi'iga ona o Iesu. Amene. Ia mi ia le atua i lenei ua pa'ano le lagi mamā atalofa atu fo'i le aiga o keriso ia e pei ona mafuga o le tatou polokalame lenei afiafi ia suga i fa'afegaiga o faletua o uso fo'i matua fa'afene iā keriso ia lo'o i fa'alo le i le atua mo lona finagalo ia fo'ogaluga ua le'ea ia fe lava se mea o fa'aogāina ai lou soifauna mo ia ia le atua ona o avanoa lelei ua ia tuuina mai ia e fa'aogāina ai pea o tatou tagata mo ia ma lona mālō. Amen. O le tatou la o ai le tupu lenei afiafi ia le a maua mai lea ua tatou o mai i le lua nofoaʻiga tupu i lona mataupu e tolu sefulu ma le tasi ia e lua tasi faiupu o le mataupu lea ia a le lau faitauina atu na o le faiupu lea moamoe o le faiupu le malu ia e fai matatou tusi faitau lenei afiafi lua le tupu lua nofoaʻiga tupu i lona mataupu e tolu sefulu ma le tasi ia lona faiupu muamua se o le faiupu e malu ia e fai matatou tusi faitau ia ae fia fa'aogāina ia le mataupu atoa ua mavae ia mea uma no atu ai lea o Isaraeli uma sai le tausamiga ia ai o Utah ma latou tu'i momoia
o tupua, ma vavae I lalo o tupua o Asaira, ma le petia mea maulunga, ma fata faitaulanga sa Yuta Uma, Beniamina, ma Efraima, ma Manase. Wo ina faa umatia, na toe fo ia I leo le whanaunga uma Israelu. E ta itasi ilona tofi, ia la toua ai. Na tofia le Esekia o ba o vasenga o lau faitaulanga. Masa le vi e tusa ma la tou vasenga. E ta itasi le tangata, e tusa malana ngā luenga. O le au faitaulanga masa le vi. Fai ai taulanga mū, taulanga whaafitai, e au auna ma whaafitai, ma vivi atu I whaitoa o te ngala wapi a Ioba. O tu ina atu foi o le vaenga o loa le tupu mo taulanga mū, o taulanga mū I le tae ao ma le afiafi, ma taulanga mū I sapati, ma sina whatoa ma aia, ma tausaminga e pei ona tusia I le tū la fono a Ioba. O ia whai atu foi le nu o e wanonofo I Yerusalema. Ia au mai le vaenga o mea ma le au faitaulanga ma sa le vi. Ina ia whaamalosia I la tau le tū la fono a Ioba. O atu le polo inga, na au mai lea o mea e tele e le whanaunga Israelu. O le wha polo saito, ma waina, ma sua uu, ma meli, ma le fua uma o le lau ele. O mea se furuai mea uma na latou au maia e tele lava. O le whanaunga foia Israelu ma Yuta, o e wanunofo I ai o Yuta, na latou au maia foia o mea se furuai. Obi, ma moe, ma se furuai mea pa ia o whaasaina I a Ioba lo latou atua, ma latou tuu I whaupenga. Ma whai o whaupenga I le toro o masina, au o whauma o na whai I le fito o masina. Ona o mai ai leo Esekia, ma lii ua mata I whaupenga, o na latou whaamanu atu lea I a Ioba, malona nuu o Israelu. Ia whaamnia mai lea tua tusa ma le whaitawina o la nā fionga. Ia whoipea ma tu mau ia te ia ni I whaamama. O le mata upu lea le luano wha I ngā tupu. E luas furuiba, luano wha I ngā tupu tōru se furu. Ma le luano wha I ngā tupu tōru su ma le tasi. E pia wha au tu wha pea o le toe ati na ina, o le toe fausia ina, o le toe wha le leia. E le tupo Esekia o le malu Ioba. Nanga na wha le angaina I lona tamasa. Mea fo isa iaisa ave ese malu. Ale watula I maile le tupu leo Esekia. La wana toe whafo ina, e whafo isia le malu e tusa, e tatau o na whaia I tutongo le malu. A mai se foi o tutongo le malu, tūlanga whapena. Ai o le mata upula le lua no whai ngā tupu tōsu mantas. Pe o le whatau nu, pe o le tala noa mai, ia o le whafo isia o mea ta o urua I fua. Ia ono lo ia ile au fai ngā luenga. O le la whatūlanga I Esekia, ia le au sālivi, ma le au fai tāulanga, ia ma meo tāulanga ma sfuruai, ia e whatūlanga ai pe e whaonga ai nei le au sālivi. Amen. Pa mai lea, o lea wa whaawau le tupu o Esekia, le whatūlanga le lei o le malu. E tusai ma le whaalinga na ave I le tupu o Davita mai a Ioba.
Ia na tātou loa uma na whātau nuina mea uma I tusa ma le whaalinga. E lona tali o Solomona. Amen. A lea lau tātou baba ia tu ia Ezekia. Tau lia iei tupu na mua mua atu ia Ezekia. Le whawhtua o mātu le situ. O le matua sifi ia leanga. A lea lau atu lai mai Ezekia. Ia e pei ona iei le mata upo e lufu iba tos fuma tosu matas. O le toe whaalelei o le tūlanga. Na whaale tonu ai malu. Le ngata lau whai ngā ruenga. Ia a o mea I tonu o le malu. Amen. Na whai tau wina le leia le tupo Ezekia. Ia tusi e tupu. Tau lia te nofo mai lo le tupu le nofo a inga. E iai a le tusi e le tupu. E iai a le tusi e whai tau wai le tupu. Nā te iloa ai mea na tupu le nofo a inga o le si tupu o mai atu. Ia mai si tupu na mua atu. E wha mau umala I le tusi le a tupu. Ma mai li tali tonunga. E tātia e tafa o le nofo ali o le tupu. So le tupu la e mātala. Amen. E always e whai tau le tusi lea nā te mana mala mai. Mea na lelei, o mea na whaale tonu le nofo ingo o tupu a mabai. Ia o awina I fo I lona tangata. Ia ai mai se fo I nā te whai tau wina ai. Ia o lo tala noa mai ai fo I mo meo tū la fono. E ta tau o mo meo tū uma mai ai inga o lea tū la fono. E ta tau na whai le tupu. Amen. E whai ai le tupu. O whamaumonga fo ia o lea tala o lea tusi mai ai. Ia mo meo tūlanga o mo mea inga I lea tupu ma lea tupu. O mea te tau na whai. Ma mea I lea te tau na whai le tupu. So e whamanatu mai ala le tusi lea pe a whai tauina le tusi le tupu. O mea e te tau no whaia. O sa minga tau ia Ioba. O le ala e te tau na o sa vali ai. O ala e le te tau o na o whaia ma o sa minga. Le ala e tau le leia le tupu e Ezekia. Ia le tusi lea. Le ala e mai tau a ta whaia e lon ta maa. A o nofo mai lon I le no. Amen. Le ala wha mai e nā tupu ai lona malatu. Ma whaatau ngu e lo leo le tūlanga lea langa o leo pāma I atu tu. Ue isi whale tonu o le manu. Ai mai se fōi le au whai ngā luenga lu lātou tofi mo lātou tiu te whai I to tonu o le manu. A tātou vāma ai la I le mata upu le tōu se folu. E pei e ono le lei vaenga o lea tātou te mata atu iai, na whaatūlanga le lei e le tupu o Ezekia. I le whai upua, o le whaatūlanga ina o vasenga e luas fulma le wha o whai tāulanga. Lona lua, o tūlanga o vasenga e luas fulma le wha o e pepese o le au sālibi. Lona tolu, I le whai upo e tolu, tātou te mata matai. I le whaatūlanga ina o vasenga I a po vaenga o loa le tupu. O le whai tāulanga ai le tupu. Tolu, te mata I le whai upo le e wha, a ngai le whai upo se fulu. Ia tātou te mata I le whaatūlanga ina o se fuluai, mo le ngā luenga a lau whai tāulanga sālevi. O le whai upo le sfurtasi e o le whai upo suma lima. O lo tātou vāva iai, ia I le whaatūlanga ina o se whale, o se potu tonu o le manu. Ia e te waile sfurua. Ia o lona ono, te mā tātou te vāva ai le whai upo le sfuruono e o le whai upo e lua sfuru manitasi. O le whaatūlanga ina, o mea e whao ngā iai le sfurua. Ai maise o le whai o mō tāulanga.
le ala e whaatūlanga ai mo le au sale au whaitaulanga ma le au sale vi o lātou ainga. Te la tātou mata i le ngā luenga na tapena ina e le tupo e skia a wale whaatūlanga ina o te tonu o le malu ai maise le au whai ngā luenga ia o le foai po le whaasoa o le lufi o limali a wale sifuluai ma le tāulanga ia mo le ngā luenga a le atua e le ngata mo le malu a le au whai ngā luenga o e o lo ngā lulue i le malu ia o tātou loa le tofi o le au whai tāulanga ia po le tofi o le au sāle vi o i lātou le whea ngai male malu. A le la tātou te mata atuai i le whaatūlanga ina e se kia o tūlanga umaia. Amen. Na le i whaia i lon tamā a le wa tūla i mai ia wa toe whaatūlanga mea umalea nei e tusa male whaalinga na whaali ai i a tāmita e ia Solomona o le whaataatianga lea o le tūlanga uma e iai le malu ma le au sāle vi ma le au whaitaulanga i le lātou pito la au e o lai le ainga o le au whaitaulanga ma sāle vi e te tau o na maua so lātou tutongi amen po se whaamanianga le anga o le lātou te ngā lulua i te tono o le malu ma tau lia fōi o le tofi lea po le tu ainga lea e le aiso lātou tofi ngai tufanga o le lau ele. Ai o le lātou tofi lea o mea umalae e te tonu o le malu po e ngā lue le malu e iai la le lātou tofi lea ia e fesoa soani ai i ante i lātou. Amen. Tātou mata le whai upu le lima na i whai upu e ono. O mea na whai ai le se furuai a le tu ai. O le tātou te whai tau atu le tātou tus whai tau. O le tātou mai ai mai o le tu ai ngō Israelu ma le tu ai ngō Yuta. E matau lia foi o Manase ia e pei o Esekia. Ia o ia o le tupo i tu ai ngai lua. Ngā o le tu ai ngō Yuta ma le ngō Beniamina. E ese le tupo le tu ai ngai sfulu. A le tātou te whaitau atu. O le matau lia o Efraima ma Manase. E lunga atu o le tua oio Beniamina. So o Manase lama ma Efraima. E la vele to se fulu le lunga. Amen. A iei le tupu wa mawai atu na manu malo ina lau ele leo Efraima ma Manase. Na mafuai e pei e whai mea maile to alua lea i lalo i le ia Yuta Beniamina. Lea foi tātou te vama i atu le tātou tusi whaitau. O lea foi a mai lātou mea lofa i le ia Sālevi ma le au Sāita o i Sālevi ma le au whaitau lang. Lea ngō amen i le manu o le tua. O mea le whai mei e uruai. O le saito, o le waina, o le suauu, ia o le meli, o fua o le lau ele, o pobi, o mamoe, ma mea paia. Amen. O mea lana, a whaila e fua lau saito, pe o le taime sele aile, lau whātuanga saito. Ia e eile mai le saito. Po le tasi vai sfulu o le whaitau a whaia o me maua i lau saito. Ia ngā mai leo le tasi vai sfulu i le manu mo le au Sālevi ma lau whaitau langa. Whapena foi le waina. Amen. O le tupe maua i le waina ave ese mai ai le tasi vai sfulu ia molea
mo se faitaulanga ma salemi ma le malumalu o Iova. E whapena foi le suau. Ia e mai se foi o le meli o tupe umalanga e iei tupe maua le whapea whatau. O fua o le lau ele. E masani e tātou sa mua iaso ia. O ulua i fua o lau whatoanga talo, whatoanga whai, whatoanga whala. Nea lava lau whatoanga i te whaia i Samoa. O le ulua i fua o lau whatoanga. Whatoa whaonga. E ave ale le ulua i fua o lau whatoanga i le whaifi au. E pei e maua mai e tātou Samoa ono o tātou o tangata lolotu mo tangata e talitonu i le atua. Le tātou whaita watu e whaile fsurua a o le ulua i fua o lau whatoanga. E pei la ona iaile whaatulanga ina le tupu e kiskia. O tūlanga mō le au whaitaulanga ma le au sālebi mō lātou ainga. Amen. Pio nau tāua, i leisa lātou tofi, i le lau ele, o le lātou tofi lea, longo winga o le sosia, ma le tamau a inga, e maua mai le no, mō le au whainga luenga, ma le au sālebi, ia o le si mea lea mo i lātou. Amen. Ia o le foi tātou te mama i atu, i lea talitonunga, ma lea talitonunga, ia o peleti, ia o isi talitonunga i whai peleti, ia i tailua masina, ia o isi talitonunga, ia o mo meo se furuai e maua i lau tutongi, ia o lea foi la tātou te baba ia, se furuai e maua i lau whatoanga, ia po lau lafu povi, lau lafu mamoe, amen. Tātou te whai ele tātou se furua. Ia awal to tonu o le malu o le atua. Ma e o lo o ngā lulue ai to tonu o le malu o le atua. Amen. A le vola tātou te baba ia. Amen. Nanga o le tupalangi le mātou foi tū. E maua uma le fsosoani. E amata mai le whaifi au. Por tai yo lato uma o le ngā lulu i tonu. Amen. Ia peo tātou Samoa. Ia pia o i le alofa fo i lele. Tau i mai le langi le. Ngā lue au whai ngā lue. Ia pei na o whawhia ngai ngai maua le latoua. Si latoua whaamanianga mō le ngā lue ngā le atua. Amen. A le la tātou te baba i atu i. Ma tau lia tō tolu le whale au sālebi. Po le whanau a levi. Amen. E tofu umala e whanau. Mo lātou tofi tonu o le manuman. E whapena foi lan tātou baba ia. O le wao mai le sfuruai. E whai ei le whaamanianga. Mo masenga nei. Aleluia. Langa o le ei le lua sfuru masenga. O le au whaita langa. Amen. Luas fulfa va senga la faita langa. Luas fulfa va senga la au salebi. Le yele au pepese. Amen. Yele au ainga la tote tutuina mea manongi. Aleluia. Ngal fa wala ko ato. Wal fa ko ato. E toa fatama. Ala tama matua e ngoia amaramo. Na wema arona. Now Arona la e tusa ma le whaalinga na ade ianta avita. O le tofi leo Arona e peia foi na ia mose. Pasino mai ai le atua o le whanaua a Amaramo, ko ato mawai Amaramo e whanaua mose. O mose la o iaita. O le salebi. A o le tofinga o Arona ma lana whanau. O i la tau e whaia muina mea manongi. Tonu o le whalepita whai a o le vao le no. Se o foi na ulu whale mai kanana. Leanga whai mai e whaawa wina se yo le whaamavau. Le tō whinga lea
O lo ave i le whanau a arona. Lea foi la e tātou te mata o lea e wha au au. Man tau lia ino wa tala mai le tala tus ai le whenga inga fou. E te tala mai le whenga inga fou. Na o le vasenga o le ainga o a dia. Vasenga a dia. Lena tūla i mai ai ia le toe ina o Sakaria le whaita uranga. Amen. Na pauna o le vasenga. Na hau i o le whenga inga fou. Le tūla i mai ai ia le toe ina o Sakaria ma Elisabeta. Ma taulia o Sakaria le tamau Ioane le Baptiso. O ia o le whaita uranga. A o tō whinga nei. Amen. Le la tātou wawa i atu ai la. E tusa ma le tātou mata upo le nei a fiafi. Pa mai le whai upo mua. Wa mabai ia mea uma. O na watu ai leo Israel uma. Oa mea ia uma bai. O le mata upo e tolu se furu. Na whai ei le tau sa minga le whai mai ei. Wa mabai ia mea uma. O na watu ai leo Israel uma. Sai le tau sa minga. O le ale tau sa minga le tala noa mai le mta au pe tōru sumaltasi. O le tau sa minga o le sa whatau nui nai o le mta au pe tōru se fu. O le tau sa minga e ta ua o le tau sa minga o paseka. A tato mata atu lai le mta au pule tōru sfulu ma le tōru sumaltasi. O le masina e masani ai le iutai e whatau nui nai le tau sa minga o le paseka. O le unua i masina sanga. O lona ingoa o a pipa po po nisani. So i masina la o le tau sanga. Amen. O le ana whaatau nui nai le paseka. E mataulia o le aso se fulu ma le whaa o a pipa. Na whaatau nui nai le paseka. I le taimi o Mose. O le winga leo le tala tuspa ia. Amen. O le le mea na tupu i le lua taimi na amatai. O lona winga tau wa i tusia whalinga. O le tausa minga la. Leo le tausa minga o paseka e tusa ma le polo inga Iova i a Mose. O le aso se fulu, o le aso se fulu o a pipa e piti mai ai pe fili mai ai li tama moe. Le tamai ma moe poa. O le tamai ma moe tasilo na tausanga. O le tamai moe ato na le lei. Whaafanga whao le titono le ainga. I aso e wha. A talo le aso se fulu ma le wha. O na fasilo le o le tamai ma moe mo le paseka. O tausa minga la o le paseka. E ta o oto whaatasi aile. Le tōtonu. Tausa minga o le paseka, tausa minga o mea whaafeteina, ma le tausa minga o ulu waifua. Amen. O uma le tausa minga o le paseka, o lono winga e tau ana so ma le tausa minga o mea whaafeteina. O le tausa minga o mea i le whaafeteina, o lono ile angasala ne mea whaafete. A o mea e le whaafete. Longa winga o lo tala noa ile paia ile mama. Amen. A tato mata atu la i whai mua. Nana umar paseka so o mai ma le tausa minga o mea i le whaafete ina o lona winga e tatau o na wha mama ina. Amen. Le la fai mai. Sai le tausa minga i a aio yuta. Malatou nga o lole a fai mai. Malatou tu i momo o tupua. Mababai i lalo tupua o a seira. Ma le petia mea mawalunga.
mafata faitaulanga sa yuta uma ma Peniamina ma Efaraima ma Manase wa o ina fa'aumatia o le anta le tau mori mai e whātulanga mai whāpea o le ua alu le whaamamahina. O le ata leo le tau saminga o a reto e le whaafeteina o lo tala noa i mea mama. Amen. O le afio mai o Yesu Keriso. Alleluia. O ia o le a reto mama. E le ise anga sala Yesu Keriso. Le foi lea a osi le faita, a osi le taulanga o le tongiola. E le ise manu e whape fasia ona o le osi taulanga o Yesu le ai. Langa o le osi taulanga e paia, o le osi taulanga e mama. Amen. So o le whata tianga mai lea o le areto e le whapeteina le whenga inga tuai. O le ala wa whaile ngā duenga Esekia, o le whaamamahina o le no. O Yuta, o Peniamina, la vea tuai lema le to lua le o le ainga o Israelu, o Efaraima ma Manase. E matau lia foi o tama ia, o le whanau e Iosefa le uso o Peniamina. Whamai lea, ua wha umatia. Whamai ua tui momo ina o tupua, ia pe whaaleanga ina o tupua, mawai lalo tupua a saibra, o aina whaia, o aina whatu ina. Na whatu ina le tamau Esekia le tupu lea o asa. A mese ino ai o Yova. Mai le malu, ai alu lungo mea maulunga, whatu wai tupua nei o asaira. Le ngata foi lea, ua whaamu mea manongi lungo mea maulunga. O ise o lalo la au lau o laola. Vai le ulo le tupu. Le la tu lai mai lo na tali. Fai tau atu le tusia tupu. E fai si fa le to nunga o mea na fai e lon tama. Amen. La sa ulo fa le anga le pe mea maulunga. O anga nga fai e lunga o mea maulunga. Sa fa wai fata fai taulanga e osi eli taulanga i tupua nei. Langa e leise si vaengo o Israelu e fai e yele fata fai taulanga. O Jerusalema i luma o le malu le lotoa o le malu e iai le fata faita ulanga. O ina o mai watu iai le Israelu malana manu e osi iai le taulanga. E le si mea tonu o Israelu mai kalila. Sei tau lalo yuta la o le malu o Jerusalema e osi iai le taulanga. Ale mafuanga le o le tota mai o Yova. Langa e le si tupua po se si tua e tau e fa tulanga male tua o Yehova le ai ta sia le tua o Israel le mele tota mai e tu por la to wo fa tu nei e la male fina le tua o ta fa taulanga uma o fe sa ia vai le ulo le tu sa fight stone o Yuta sa fai Peniamina to le vea tuai ma Efaraima ma Manase. Ai ua ona wha umatia o le ata lea. O lo tala noa mai i le wha mamaina. Tala noa i le areto e le wha whiwheteina. E mama. E leise mea wha e filongi ai. Pa mai lea ona toe fo i ai leo le whanaunga uma Israel. E ta itasi malona tofi. Ma o lantoa ai. Uma lona whaapa ia mea uma ia mole nuu. Alleluia. La tato vava ai fai upo se fu, fai upo e whanga ai fai upo se fu. Pa ia ina, pole tofia ina, o le au fai tau langa msali. Fa mai ona tofia le Esekia,
o vae au faitaulanga ma sa le vi tusa mo latou vasenga ma taulia pe ona o tāua o le whānaua levi ke re soma o ato me rari. O ko ato la le whānaua a maramo le iei tamo mose ma arona malan whānau. O le whānau la le a maramo. Le whānau mai ei a rona. O le lātou tofia o mea ia le ngata i le whaamuina o tu ngā la mepa. O le suiina o le suau o le tu ngā la mepa. O le suiina o le mamai o le tu ngā la mepa. Ma whaamu mea ia tu ngā la mepa. O le ngā luenga le al whanau a rona malana whanau. E le o mai iai le si vaenga o le whanau a ko ato. Amen. O le si lantou ngā luenga. O le awa i lunga o le lao ai. E te tau ana sui le whalawa. I le teimi e te tau ana sui ai. Le ngata fo i lea. O luma mai o le ia o ta whai. I le mea pa ia. E ia le mea tau o le tau langa e whaamu ai mea monongi. E ilo le leia le awali i lea. E sā le afi ese e whaamu ai le mea monongi lea. Ao ina whai tau langa le nu. O le afi e au mai sao a Iova mai le langi le afi. O na whaamu ai le o le whata whai tau langa lei luma o le whata whai po le manu manu. E le se afi ese e whaamu ai. O na ola mai o le afi mai le whai tau langa lei whafo le manu manu. Nga mai lola ia lea i le whaamu ai le mea monongi le whata whai tau langa. Ma tau lea fo i le tala eskia le ta ua mai le mta au poe ono. Wawa ai e se kia ino wa oti usia. Sila lea tupu. O le perfecta. O le ngā lulue fantasi kia. O le perfecta o Isaia. Amen. Ai ese fo i le perfecta. Le lulue ma le tupu o Isaia. Amen. Mataulia la o le perfecta leo ese o Isaia. O le ngā lulue fantasi ma ese kia le tupu. E nau tā ua ono le taimi fo i lea ua maliu usia. O mai lo lea ma le angelu tutonu o le malu malu o Iova. Lea ufa me ufa tumuina le mamalu o Iova. Le malu malu la lea. Le au nai a tawiti a eskia. Mataulia la. O le le ifamu ina mea malongi. E sau lea o le serafi. Au mai le i o mai ai le maaola ma mai ma whaamu ai mea manongi le tutonu. Tau lia o le taimi lea na le pelai tupo usia. Ona ungo i lea. Le mea manongi e le o sona tofi. O ia o le tupu o lo iai le au whaitau langa le whanau a rona. Amen. La tau te whaia la ngā ruenga. E no whai atu. Le mea manongi le nei. E tala noa mea manongi. O lo tala noa i au tā langa. Talo le vai taimi le nei. Amen. O lo tala noa i a tātou talo talonga. Amen. La tā ua mai o le tu se whalinga len sau le angelu asi mai le ipo talo talonga po talo sang. O iei mana onga. O le tūla whono o le whata lea. Nā o mose ma whai o na ia mixina ia ingredients po mea manongi nei. Mana tangu tui ia mea manongi nei. Tu iai ia mo meo
ingredients e se pe ona whaatonu mai e le fionga yo. O ngā mai lole i a arona malana whanau. O la taula e whaamuina le mea manongi. Amen. E ta tau ona asu le melea i a ufitia ai to tonu le malu. I le manongi. Hallelujah. Ai a ta tau foi ona o i le mea sili ona pa ia. O nā fio mai leo le mamalu o Iova. Ma ufitia ai le mea pa ia. Tau ria o le mea pa ia. O le lato ngā luenga fai iaso fai so. O le tū la fono foi la o le o tū ngā pa. Awanate le la mepa. Longa winga e tatau o na mumu pea le la mepa. 24 hours a day. I to tonu o le manu. Le ana ngā luenga le whanau a arona. I la sale bi. Ia la tūto finga. E tusa ma la senga. Le lau tātou o mai whai upo e whai upo e sfu. Amen. O lo tala noa mai ai. I le whaatūlanga ina. O whai tāulanga. Ma le au sāle vi. Ma lona whaapa ia ina. Ma le whaama mahina. Langa o le iai le nganga o lea. O le tausaminga o mea e le whaafewhete ina. O lo tala noa pa ia ina. Ma le whaama mahina. O le au whai ngāwe. Pa mai lar whai upu le e wha. O i whai upu le lua ona tofia le e se kia. O wasenga le au whai tā masale vi. E tusa mo la tonga. E taitasi le tangata e tusa na ngā duenga. O le au whai tauranga masale vi. E whai ai taulanga mū. Ma taulanga whaafitai. E au auna ma whaafitai. Ma vivi i atu i whai totoa o to ngala wapi a Iova. Amen. O le tala no ai tonu i le malu ngā duenga le au sare vi. O le afo ia. O le malu leo Solomona. E iai le no fuanga e no nofo ai le au sare vi. Aleluia. O le ala tala no i whai toa. O lo tala noa i whai toa e no nofo ai le au sare vi. Le fa mai la tau te vivi. Na batu le ngango le whaftai i le tua. Wa tui nā tu foi o le vaenga. Le sila le amenga a matai. O le amenga o vaenga a le tupu. Fai taulanga mū ma taulanga whaftai. La tau te abatu. Lona lua la tau te abatu le taulanga whaftai. Taulanga o vi inga. I whai totoa o le atua. Whai totoa o tongala wapi o Iova. O e pepese ma e vivi. Amen. Le lona wha. Tu ina atu o le vaenga o le oloa le tupu mo taulanga mū. I le tae ao. Ma le afiafi. I mo meo sapati. O masina fato aba aia. O tausaminga. E tusa matuono. I le whaitau ale i masina fato aba ia. O le lantou tele tonunga matau i o le kalena a isa la elu. E pei e fua i le whaitau le masina. O le tele la o le masina i taimi le kalena. O isi aso e lupuru i vaso. O isi fo i aso le masina e tolu se furu. E masani la tou. O le aso mua o le masina. O le aso le fato aba ai le masina. Fasolo mai ala ia le
i le afo ia. I le whaasolonga o le masina. E o ifo i le aso se flima o le masina. Ua atoa le masina. Amen. E mata atu iei. Whamai o le tūpulanga. Tūpulanga ma a tamu. Na mata mai tūpulanga mai a apero amo le whaita wina. O le oso a e o le whatu amba ai o le masina. Na mata ona whaita wina mai ia apero amo. E o mai a tāvita. O le aso se furu whaalina o tūpulanga. E o mai la ia Solomona. Amen. O le aso lima. Ua atoa le masina po ua full moon i le whaperitania. E mau mai. Mai la ia Solomona. E o mai la i le tonu se furu aso le masina. Po le lufu luiva fo. Ua uma le masina. Fole le ua ngasi leo le ngasi kuk. Ngasi toto ua polo loa le masina. Amen. Ua po liuli le masina. Ua le eifo ila se masina. Na tātou mai tau atu lea. O le teimi tonu a lea. Na whaata whea ai le no. Amen. A lea whaila e mai. O taulanga mūma taulanga whaafitai. E le ngata o le tai hao ma le afiaf. Ma na ia lea tupu. O sapati pe a whaita sapati. O masina whato ava aia. O lo tala noa i le rua i teime wa masina. Amen. Ia matau sa minga. E ele tau lea la te tala mai le mata o pule e a fo ia e tolutas. O le whato a uma le tau sa minga o le paseka. So o mai lea ma le tau sa minga o mea whaafeteina. O le wha mamaina ma le wha paiaina. Lea lau wha maina ia mo meo tūlanga o tupua. Sa whaia le tamau e sikia leo wha mama. Wha paiaina le au whaita langa. A wale la tau ngā wenga. E o manoa la le a reto e le whaafeteina. O na tātou mata atu le whamanatuina. O le tausa minga o urua i fua. Amen. O e o le nuo no nofo i Jerusalema. Ua whaatonuina ia au mai le vaenga o mea mo le au whaitaulanga masalevi e tusa ma le tūla fono Iova. Le la tātou vava i atu. Langa o le tau mai i le whaiupo e lima. O atu le polo inga o na au mai lea o mea e tele whanaunga Israelu. O le wha polo. O lo tala noa i ulua i fua. Po le sfuruai. Po le tasi vai se furu. Amen. O mea wha polo. O lo tala noa i ulua i fua. Na tātou mata atu lea. O leo whatau nuina lea. E tau sa minga o ulua i fua. E ta ua ia Yesu ke riso le whenga inga fou. O ia o le ulua i fua. O e na toe tutu. Amen. Po e na oti. O ia la. O le ulua i fua. O le ulua i fua mua na maua. Na whamana tuina. O i le teimi na o mai eile no upaseka. Na sosfuru whai e kupito. A sosfuru lima o esele no. Tau no mai i le. Au vai o le vai o. Sami ula. Whamai o le pō le aso lua. Longa winga wa lua aso. Talo na mawai le paseka. Amen. O na kolosi lo lea, o le ator kolosinga, o le nuu, o le sami ula.
o le ata o le whaapa'iaina ma le whaamamaina o le whanaunga Israelu. Mai i o lātou anga sala ma whaale tonu, fia tausanga o no nofo i o i le nuu o ai kupito. A le ui mai lai lalo i, o le ata o le papatsonga, o le ata o le whaamaina, o le ata o le tuunga mawai. E whaamanatu lai i le mea tau o le tausaminga o le mea le whaafeteina. Ona ea, e tatau ona whaamama le nu. E tatau ona whaapaiaina le nu. Amen. O le ea i wholao le nu i lesi tu o sami ula ula. O lo tala noa le tausaminga o ulua i fua. O i la tau na ulua i toe tu mai. Amen. I lesi tu. Aleluia. O na lātou ambele o le pi inga ma le whaafitai i le atua. Ngai pese ai le teino Miriama, siva Miriama, ai pe pese le nu. E lo le pese o upo le pese na mose ngai pese ngā. E toe usu i o le teimo le whaalinga. Amen. E ia le whaalinga e sfuru wha, sfuru lima. Na tātou te whaita wina ai. Le whaalongo ina o le au pa ia. Amen. I le leo le pese le au angelu. O upo le pese a mose ma upo le pese le tamai mamoe. Le lau tātou tūna i mai i o le wha polo. Amen. Polo tala noa i ulu e fua first fruits. Le lai au mai aila ia o mo meo saito. O le waina, o le suau, o meli, mafua uma o le lau ele. O ulua i fua o mea foi e se fulua i mea uma, na lātou au maia e tele lava. Amen. Pa mai foi, o le whanaunga foi a Israelu ma Yuta. O e wana nofo i ai o Yuta ma lātou au maia foi o mea se fulua. Po ulua i fua, o povi, o mamoe, ma mea se fulua i ai mea pa ia, ua whaasaina, ia iova, lo lātou atua, ma ua lātou tuu wha upenga. O lona winga ua wha tuu wha tasi. O lea ua au mai umai tua inga nei, o le tua inga o Yuta, o le tua inga o Benyamina, o le tua inga o Ephraima, o le tua inga o Manase, ulua i fua po wha polo. O le saito, o le waina, amen, o le suau, o le mine, amen, o ulua i fua o lafu povi, o lafu mamoe, amen, o mea fua o le lau ele, aleluia, wa amai i ya Esekia. Mataulia fo le taimi fo ile na uru fale aile no i kanana. Nina la wala to tonga la wapi o i kilikala. Ele toi a ai ile manai. E na la to a ai i ulu wa i fua o le lau ele. Ta aufia i ile manai. Aya, ta pena ile atua. Ulu wa i fua o le lau ele o kanana. Naftali ai le sua al whanau a Israel. Nea la wa mai i o le wha polo. Amen. O le tausaminga o ulua i fua. Nea fau wawa i atu. Ile tāpena ina. Hallelujah. Praise the Lord. Famailia. Te lone te mina amata mai ai. Ma amata mai le masina e tonu. Ma taurianga nga uma o le afoi. Paseka. Tausaminga o mea e le whawheteina. Tausaminga o ulua i fua. Ona whaitau mai lo leo aso. E lima se furu. E tau mai ai i le aso e lima se furu. O le tausaminga o vai aso. O le tausaminga
o le Pentekosto le whenga inga fau. Le lai wha mai, na amata o na au mai le teimi leo le Pentekosto. O le masina lo na tolu o le kalena, e ta ua o le masina o se mana. Amen. Vai le wha mai e atoa mai ai le whaasfun ma le iwa aso. Po le fitu mai o sa. Amen. Patelele le fitu ma wai le whaasunu iwa. A le aso so ai. E atoa iai le 5 sufuru aso. A i le whea ngai ngatu ai. Na a mai ai le tū la fono. I lungo le maungo sinai. A le whea ngai ngā fau. Na ulu whale mai ai le nganga pa ia. I lunga o le awhiawhi au pito lunga. Le lewa mai ngā a mata mai ai le masina lo na tolu. Po le masina o se vana. O na hao le whaapolo polo. O le saito. O le olive. Mea uma ia e iai le vine e ele suau. O povi o mamoe. O ulu ai fua o le lawe lele. A mata na au mai i le masina lo na tolu. Se yo o mai i le masina lo na fitu. Tolu, wha 5 o na fitu. Tolu e wha le lei masina. O whaile ngā luenga le. Amen. Wha maia, o le masina lo na fitu. O le masina e ta ua lo na ingo tisipo e ta nima. O le masina lea. E wha taunu i na le tausa minga o le ili ngā pū. O le tausa minga o le tongiola. Ma le tausa minga o le fale whetawhai. Vava ai le planinga e se kia o mea umalea. Nganga mau popo mai o le auina o le whaapolo polo ai fua. Ai tā ma le taimi o le ili ngā pū. Tā ma le taimi o le tongiola. Tā ma le taimi e ulu fale ai le fale whetawhai. O le whamana tuina o fale whetawhai. Amen. Ma nei a tele le plena whatatia ia. Amen. Sa mo o e maa ua le ulu ai fua o ngā nuenga a le atua. Ia le winga o le tala. Ia ngā o e maa ua le pale li o ana ngā nuenga. Mea uma na whaia le fuafuanga o upu na pa umai le fufonga o Iova. Ma le ainga atua. Wanga iai le ainga atua le tamā le alo ma le nganga pa ia le taimi le fuafuanga. Amen. O pa ua fonga lana o upu na pa umai le fufonga o Iova. Na whaatau nuina uma ia meo le fuafuanga. Ai ina ua o le taimi e fausia ai le tangata. A lefa mai o maia. O lo tala noa i tā whatonu o le atua. I nā tātou whaia le tangata. I lo tātou whatus. I lo o le numela tele. Amen. Whaia le whatusa o le atua so i fua e totasi. Lea laipai mai ai i. Amen. O le ata o lea. O le ata o whaamanianga. Amen. O oe maa o le whaapolo. Polo o le atua. Yesu Keriso o i o le whaapolo polo o e ua momoe. Amen. Tātou te momoe e le teime bala au mai ai le atua. Aia e mauti noa. Ua toe tū o i o le whaapolo polo e ua momoe. O i o le whaapolo polo o e na momoe toe tū lai mai toe tū. O le ata foi lea o e Samoa. Amen. Tātou baba ia tō lea le whai upa suma le tasi o le whai upa suma le 5. E le ngata o lea wao mai ia le tamao ainga. Tā pena lo lea o le potu i to tono le malu malu. E ame iai le tamao ainga lea. E whapena ona whaputu ai. Ma awa wa iai. A wale au whainga. O le au sa le vi mo lantou ai. Pamai o poto o Saumia po poto le whale o Iova. Mo taulanga ma mea se fulua iai mea uma ua whaasaina. O na tōwhia lao leo le tangata
Mai ai le ainga o salibi. O kononia masemi. Ia malana vaenga le to se fulu. To se fulu lua i lantou. O le lantou le ngaluenga. O le va ai o le finance alea. O le malu o le tua ma le au fai ngaluenga. Ia vai ese ale au whanaua a rono lantou ngaluenga. Ese fo isi o le au fai sale bi. Le la ua tu mai aile. Le account ale maafutanga o le tamo kononia masemi. E pe o supervisor ia o le lātou kengi. O le lātou vaenga. Wai tos fulu lua i lātou. Tos fulu lesi vaenga. Tos fulu i lātou ma le to lua le supervisor. Ia le vaenga o tāulanga. Ai mai se fo i o sfulu wa. O mea wha polo. E o tā pena le poto. E le ia vei se penk. Hallelujah. Ai tu le poto le fale o Iova. E teu le ai. E wha soa ai. Tau fiata mai lima le lei. Wha soa le lei. Amen. Wha penao le lantou ngā luenga whailea. O le vaenga o le tamau a inga lea. Por sfuruai. A wala tonu o ngā luenga. Po tonu o le malu o Iova. Po le au whai ngā luenga. O le whai upa sfuruono a ngai o suma le tasi. Ua whaatulanga. E se ki. Vai ngā mai ai. Talo ia se naia ia o mai va ai le tamau ai. Pa mai le whaitau nanga ua tele ma ua ano ai. Wha manuianga a wā ua wha manuia Iova i le nu. Amen. Ai sea sa o le leile a matanga. O le wha mamaina o mea o lo whaatu o wha le tonu o Yutama, Benjamina, Efraima, ma Manase. Ai ma tamata ia. O le ata fo whale ta tia mai. O lo tala noa i le lalo langi a toa e tauana. O le fina ngalo Iova. Ia tātou wola whapa ma tātou wola wha mamaina. Ianga e pa ia o ia. E te tau foi la o na tātou wola whapa ieina. Ma wha mamaina mo ia lona malo. O le ata ngai a mai ia o vaenga lona wha. Yuta, Benjamina, Efraima ma Manase. No mele whaolo tala noa i le lalolangi. North, East, West, South. Mo waile o le upa Britania o le news. Hallelujah. Le la ua wha. Wha pa ia ina le no. Pe wha mamaina le no. Umalona wha mamaina le no. O mai lola ia i le wha pa ia ina o le au whai ngā luenga. O le au whai taulanga ma le au sāle bi. Nanga pa ia le au whai taulanga ma pa tupu e le atua le alofa i le no. Ona hao mai loa. Ona lātou whai mea alofa. Wa mai lea ulua i fua o lātou whaatoanga. Ulua i fua o lātou tamau ainga. O wha polo. O lea wa mai ai. O lea wa mai tonu o le malu o le atua. Ua whaatupuina i le atua le alofa i le nuu. E anga le iai i le au whai ngā luenga. O loo ngā lulua i tonu o le malu i o. Toi whaatulanga le lei ma le potu e tātia ma tili o loa. Toi whaatulanga e se kia i la ua e la tau te wa aia le tamau a inga lea. To se fulu lua le lei. Tolo tala noa so e to se fulu lua. Au mai ia ilea le mana o lea nganga pa ia. La tau te fola ai le tala le lei.
lea na moli mai o le tala lelei o le malo. E le ngata I totonu o Yerusalema, o totonu o Samaria, se o lava I tulu inga o laula. Amen. Manga foi tatia mai nalfa. Yerusalema, Galilea, Samaria, se o lava I tulu inga o le laula. Praise the Lord. Ko e tofi ai malitamala nei kononia masemi o gue supervisor ma ai le mea. Hallelujah. Aua nei fai e se lima o sesi o mea ua whaasaina mo ia. Uma no lete tātou te mata whai upo e sfulu ono e whai upo lufurtasi. Ona whaatu langa lo leo o totongi po o mea lofa mo le au whai tā langa o le au sāle vi o la tau ainga mai ai le tau sanga tolu se I o ie ua mātutua. E tofu masiana tutongi po whaamanianga usa ma le la tau ngā luenga whai o lo e tutomu o le manuma. E iei le vaenga sa leo I whai tuto o le manuma. Amen. E iei foi la tau te va aia ia o le manuma. Ta o le manuma. Loto a o le manuma. Hallelujah. E ia whauno tala atu. E iei foi la tau soani. I le kilingi inga o le whata whaita uranga e ame I whafole ia le afo ia lefu. Iei foi la tau te avea lefu I whafo. Tua pai se me pa ia me mama. E whapena o na tanu wai. Iei foi la tau te whaififie o le amune tini. O la tau umaia e ngā lulue mo le manu. La tau te o e hao mai le fie a wale taime o si ai le taulanga. Ta mu ai taulanga I whafo. Amen. O lau whai fie. O la tau e au mai e aso mai le vai. Tūranga uma whai ngā taulanga. Lea u whatūlanga le tupo e sikia. E ta taua ona totongi le tangata e tusa malana ngā luenga u whai. Amen. O le fina ngalo foi leo le atua. E iei lo tutongi, e iei lo tutongi. O sa nia mai e le atua. Langa o lo tātou ngā lue mo ia malona malo. Amen. Totongi oi ngā luenga le te usua I le tae au. Le alavala ngā luenga o lo e ngā lue. O lo tutongi nai oi. E totongi a le tangata e tusa malana ngā luenga e whai. Au foi lana bana au mai le atua. E totongi foi oe le atua. E tusa malau ngā luenga e whai. O lo whai ai lona whina ngalo. Mafu anga leo le mau o le pale o le ola. Pale o le oli. Amen. Pale pupula. Pale o le abi o tonu. Pale o le ola. O le totongi na. O lau ngā luenga o lo whaia nei. Leanga o oe o le whai ngā luenga le atua. Say, you and me are the servants of God. O oe mau. O le au nā le atua. E totongi mai lai le atua pe a tātou wō I le langi. Lau ngā luenga sa whai. Amen. Po whamaoni. Pe le whamaoni. Hallelujah. O le whamasinonga lina. O le whamasinonga a le atua. Hallelujah. E tasi a le pale. E le whapelima le pale. Tasi a lo pale. A whapele ina I tātou. A mo meo a rio ma siliva le whapipi o whetu ngā. E sulu atu ai lesi pale. Ai a whai e lei e mua tātou ngā luenga. Ia nganga maua le tā pale. Ia ai le pupula la tā pale. E alanga maua lo pale. Ono lewe uru whale I le ona e wha vavau. Amen. A o
o au me alofa ia e whaapipi ei lea whetu I lo pale, ma lea whetu I lo pale. Wa matua I ila ai ma whepu lafi ma atango fie lo pale luma. Le fitu tau sanga lela tatou mafutai. E tusa ma polkalame ma fuafuanga a le atua mo oe mo au e tangata. Tangata wana talieina Yesu Keriso e whai mali ma whaola. Ia, amen. O le tātou mata au puna, I le tupu ua tumu lo na lofa I le atua. Amen. O le tupu e matau ia Iowa. Na ia whaatūlanga ina le lei mea uma. Alleluia. O le manai o lana whaatūlanga ngā mua mea te tau o na mua. I loa le leia wa uma le teingo le paseka o le tausaminga le la iai o le tausaminga o le whaamamaina. Whaamamalo le nu. Tausaminga o le whaapaiaina wa whaamamam whaapaiaina whaapaia le au whainga. Tausaminga o ulua I fua le wao mailea ulua I fua o le lau ele. O le tamau ainga o lea ainga ma lea ainga o mai mea whaapolo o ulua I fua o lātu ngā nuenga. Wa mai fea, wa mai I limo Esekia. Te tupu ma le au whaitaulanga, ma le au salemi, a wale malu o Iova, ma o lo ngā lulue I totonu o le malu o Iova. Lei masese mai whamai o le tausanga tolu, e o ie mātua. Na whaamania ina le angai tauana, totongi le tangata, e tusa malana ngā nuenga. E whapena foilo wa tua Samoa. Tātou te le ngā lulu e fua I luma o le atua. Amen. E le teime e tongi na ilau ngā nuenga malau ngā nuenga. Te a tātou ratu luma o Iova. E tusa malona fina ngā. Ia Samoa le tātou au onanga na nea fiafi. O le la o ai al tupu. Ia e pena whaatūlanga ina ia fiafi o aso ngafua. Ia e mai se fo ia so lulu o lea ba yaso ma lea ba yaso. Ia ai toi ma moliatu le nganga al whaafitai. Moliatu le nganga al whaafitai I uso matua whawhene au na foi mwhalitua le ufai ngā nuenga. Ia o lo mafuta mai lunga o le tātou lai por tātou au nanga le leia fiafi. Ia ma moliatu le nganga al whaafitai tai lau komeni. Ia whaamani atu le atua, te tonu lai komeni atu, tali atu le tātou CEO, ia e whaatatu ai lo, mafuta mai le tātou whaasoa le leia fiafi. Whaafitai atu e tātou sponsors, ia tusa mo le taupito la au, ia e vi ia ai le ali. Whaafitai atu fōi le sunga le CEO, ma le whaitua ma le nofu alo, ia e meise le au whai ngā nuenga, o lo tātou ngā lua I lunga, o le nei au unanga al Global Kingdom TV channel. Ia mai se foi nisi o au unanga I lunga o penga te whailani. Ia le anga le lei o le atua. Tātou ngā lunga whai. Ia o le whailo lona malo a ua lata. Mai la foi se ngangana o le tau tamali. Ia I lau whaafonga anga Samoa. Ia e matua atu ina. Nau ta inga por kalame. Awani o tātou whano. Ai tātou maua leola e whaanga. Tātou whai uli tsana. Tātou whaafitai tele nganga pa ia I lau upu le nei e fiafi. Avea stoi whango, stoi whaamanatu ia te I mātou. O mātou tiu te whai, ma le mātou ngā luenga whai. Wai tofi mai bala uina ai I mātou. Whaamanatu foi ma toe whai loa ia te I mātou. E iaro mātou taui. Wai saunia ma tāpina mo mātou. O le ola e whaamavau tama. Whamangalolo wātali, ai whamanuia I le whaafonga anga lo wātalo. O sa foi matua whawhine ma auna, whalitua o mafuta mai lunga o nei au nanga. Ia iai lau whaamalo longa, ia iai au whaamunianga. Whamanuia, whai ngā malo longa, si o mātua watano ule ali ia tama.
nisi foi o atu no le tua ia wala te taimi o le ao i tai au. Ai lo wanga le lei ia te mātou nei a fiafi. Tu mau ia te oele vi inga, tu mau lo mātou whātau waa, mātou mau au whamunianga o na o Yesu. Amene ma amene. Ia mi ia le tua mai ia te au nei mai la mua, ia o te whātou whāsoi fuatu, manuia le nei a fiafi sa moa, tō whā soifua. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa atu le fiafi ngo suala ulu pulfo matamua sa longa ifo fanga ia palauri ia ile tsanga tasi le lua afes fu fitu male lua afes fu valu ia sa ia sa no malanga tua i sa elu sa mola tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na ifia alu pa ia po no le tua ia ele si taimi po e talo fo ile tua mo si taimi ia le mi le lea lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai ole a fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai male malu fo ile Samoa a fia loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai ole a tupu fo ia lo no le leile tato te malanga tu ai ya Israelu awane ingalo ia te oe famnianga le tua ia o lo ta tia yo ta lima ia ta uala volo ia fuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ia mapuki e lo so vanoa awane ingalo o se fia nga telefo ilo nei tangata ona ele tasi se site lo va pena ona tala no matus pa ia tau sanga malava ia lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua leva enga o le mena si fia ile nganga mi sia i lupa ia Samoa ta pena le lua fe lua lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu to sanga ia fungia le tua fa ia fuanga ma plan mai le nei tai mi se o atu fa moe ona o Yesu. God bless you. Five time. Hello, Talofa Lava, Pulabinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect.
it's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, kua paanga kato Global TV so se tuonela lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia sel tawo so ole atua, ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le nei uma ai o se o lungo le mango fidua ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fasingo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wo yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai mana ia fo o te soli fo i au le tua sa fa malanga lu ia te tento ne mo finish fa malanga ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. Talafalava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ile liisa vanoa te malanga atua Israelu ia o se fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese foli faitau le afia o ngale atua. Ia ese foli vainga ina wahalu ma vai matula ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava ole na o vai ai le vai tafe o Yortana. Ia ole vai le sa baptiso ina ai Yesu. Ia ole sa faatino ai la matou baptisonga. To tele matou 5
fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga pe ona mātou iai. Ia e la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai i le atua, le ia wanoa tala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia lo wawanoa le leilea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le wanoa, ia e whai malanga atuai, o no le suafo Yesu, amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafio te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai o le a e iloa ai pei ona o wo iai e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.